سلام دوباره عرض میکنم خدمت شما بینندگان عزیز تلویزیون سهیل تیوی، بهار تیوی یا اینکه از هر طریقی از طریق یوتیوب و یا فیسبوک اگر ما رو تماشا میکنید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. فرصتی دوباره دست داد تا در خدمت شما عزیزان باشیم و اطلاعات خوبی رو در زمینه‌های مالی در خدمتتون بگذاریم. امیدوارم که شما عزیزان هم دریغ نکنید، حتما تماس بگیرید و اگر سوال دیگری هم شما دارید یا اگر مطلبی براتون جا نیفتاده بپرسید. من اگر نتونم خودم هم خدمتتون بگم، از کسانی که تخصص و تجربه بیشتری دارن سوال خواهم کرد و پاسخهای درست رو در اختیار شما قرار میدیم. شماره تلفنی که همین ابتدای برنامه عرض کنم میتونید تماس بگیرید، شماره تلفن 818 918 82 76 هست. شما دوستانی که در جای جای امریکا زندگی میکنید و به زبان فارسی صحبت میکنید، ما سعی کردیم که تحت این مجموعه برنامه‌ها اطلاعات مفیدی رو در زمینه‌های مالی در اختیارشون قرار بدیم که بتونه برای زندگی بهتر در آمریکا به درد شما و فرزندانتون بخوره و بدونید که واقعا اگر این اطلاعات رو نداشته باشید که این اطلاعات رو به راحتی و هر کجا با شما در میون نمیگذارن، شما میتونید زندگی مشکل تری رو داشته باشید و اگر این اطلاعات از آن شما باشه یا این اطلاعات رو به دست بیارید، میتونید روند زندگی رو برای خودتون ساده تر بکنید. همه ما همونطور که بارها هم گفتیم و شنیدیم در امریکا میتونیم فرصت این رو داشته باشیم، land of opportunities، و میتونیم خوب کار کنیم، فعالیت کنیم، فعالیت‌های مختلفی رو میتونیم داشته باشیم و درآمد خوبی هم کسب بکنیم. ولی اگر ندونیم چگونه باید از این درآمد استفاده کنیم و از چه راهکارهایی استفاده بکنیم، متاسفانه به راحتی پولمون از دستمون در خواهد رفت و پولی برای ما نخواهد موند به اون شکلی که باید و شاید به اندازه‌ای که تلاش کردیم. در مارکت های مختلف پولمون رو خرج میکنیم به بهانه های مختلف، جامعه مصرف کننده و انواع و اقسام اجناس جلوی چشم ما برق میزنه که ما بخوایم اونها رو خریداری بکنیم و ازشون استفاده بکنیم و اینکه بدونیم چگونه باید در برابر اینها اراده ای داشته باشیم. اینها خودش یه سری آموزش های خاصی رو میخواد، ولی بهتره که اطلاعات مالی داشته باشید و بدونید که اگه بخواید پولتون رو به این شکل خرج بکنید بعداً چه عواقبی رو باید پرداخت بکنید و همینطور بدونید چطور میتونید از اطلاعات خوب بهره مند بشید، پول بهتری رو برای خودتون ذخیره بکنید، برای آیندهتون، برای زمان بازنشستگیتون، برای ریتایرمنتتون پولی رو جمع بکنید یا از الان کاری بکنید که زمانی که دارید بازنشسته میشید علاوه بر مبالغی که از سوشال سکیوریتی بهتون میدن که حالا ممکنه برای خیلی ها یا برای سالهای آینده اصلا این مبالغ وجود نداشته باشه، چطور شما بتونید مبالغ دیگری رو بهش اضافه بکنید که بتونید دوران بازنشستگی راحت تری رو در آمریکا سپری بکنید. به هر حال همه ما یک نقشه، یک پلن، یک برنامه برای آیندهمون ترسیم میکنیم و اگر که برنامه مالیمون در این وسط برنامه منظم و درستی نباشه، تمام بخش‌ها و ابعاد دیگر زندگی ما رو تحت الشعاع قرار خواهد داد. ما روز به روز که سنمون بالاتر میره، مشکلات بیشتری در زمینه‌های سلامتی برای ما پیدا میشه که حالا خوشبختانه به مدد مدرن مدیسین و طب جدید ما میتونیم خیلی از اونها رو رفعش بکنیم یا بسیاری از بیماری ها رو کنترلشون بکنیم
اما نیاز داره که هزینه بیشتری هم بابتش پرداخت بکنیم، چرا که ساعتهای کمتری رو به واسطه بیماریمون میتونیم کار بکنیم و از طرف دیگه هزینه باید بپردازیم برای رفتن نزد دکتر، برای استفاده از تریتمنت ها و درمان های مختلف، برای داروهایی که استفاده میکنیم و قطعا اینها نیاز به هزینه بیشتر و پول بیشتری داره و اگه ما کمتر پول بسازیم چگونه میتونیم این هزینه ها رو انجام بدیم؟ پس لازمه که برای دوران بازنشستگیمون روی مبالغ بیشتری پول بتونیم حساب بکنیم که دوران بازنشستگی راحت تری داشته باشیم. ما طی این برنامه ها سعی میکنیم این اطلاعات رو در اختیارتون قرار بدیم. 818 918 8276 اینکه بدونید چگونه از پرداخت تکس اضافه پرهیز بکنید، چجوری برنامه هاتون رو بچینید و بدونید که تکس به چه صورتی در امریکا پرداخت میشه، چه پلن‌هایی برای تکس وجود داره و اینکه پلن‌های مالی ما باید تابع چه شرایطی باشه. همه این اطلاعات به شما کمک خواهد کرد. اجازه بدید از شما دعوت بکنم به یک ویدیویی گوش بکنید و نگاه بکنید که میتونه اطلاعات خیلی خوبی رو در اختیارتون بگذاره. البته به زبان انگلیسی است ولی بسیار واضحه برای شمایی که مدت هاست اینجا زندگی کردید، اما من حتما بعدش هم یک توضیح مختصری به زبان فارسی برای شما خواهم داد. ازتون دعوت میکنم که به این ویدیو کلیپ در مورد اطلاعات مالی برای برنامه‌ریزی مالی نگاه کنید و خوب هم گوش کنید. Hey, this is Mariam. Thank you for watching. Today we're going to talk about what you need to know before you start investing. I'm going to break it down in simple terms so you understand it and let's make it easy. So watch this video. Thank you. When it comes to growing your money, it doesn't really matter which company you go with or what product you're choosing. There's two things you need to know about. Every financial vehicle has two components. One is what is the tax shelter, and the second component is how your money is growing. So these are the two components that you need to understand when you're trying to save money. So the first component is the tax shelter. So all the vehicles that you know of, they fall in three different tax categories. To keep it simple, I call it the tax now, tax later, and tax advantage category. And I'm going to go into details in each category how these plans work. So tax now. When it comes to tax now vehicles, the money that's going into these type of plans, the money that's going in is post-tax dollars, meaning what? When you get a paycheck, there's a gross amount and a net amount. So the money that's going into a tax now category vehicle, that money is already taxed, so that's your net amount. So that money goes into, let's say, your checking account or a saving account, for example. And if you have, for example, an interest earning checking account, that interest at the end of the year, you're going to get taxed now because the bank will send you a 1099. So that vehicle, that's why it's called a tax now category. You pay taxes as you put in the money, and you pay taxes when you earn interest. So basically you get punched twice that year with taxes. So these are accounts like your checking account if it's earning any interest, your saving account. If you go directly to the stock market or mutual funds, money market, bonds, all these are tax now vehicles. Then we have what's called tax later, or what's called also IRS qualified plans or tax deferred plans. These plans basically have a 59.5 age clause to them. There's two age clauses that I'm gonna make you aware of. There's 59.5. That means the money that's going in is
It's pre-tax dollars going into this plan, meaning the money is coming from your gross amount. It goes to, let's say for example, your 401k, right? Your 401k is an IRS qualified plan that allows you to put pre-tax dollars into a vehicle, the gross tax deferred, and you don't have access to the money until you reach 59.5. That's when you can start having distribution of the plan. Now, if you do early distribution, guess what's going to happen? The IRS will penalize you 10% and you have to pay taxes. So this plan is basically the money's going in, it's giving you a tax benefit today, this year for example, and it grows tax deferred, but then later on you have to pay taxes. So the plans that fall in this category, these are like your 401k. If you're a teacher or a nurse, you probably have a 403b plan, or if you work for the government, it's 457 plan, or a thrift account, or a tax shelter accounts, individual retirement accounts, IRA, SEP IRA for self-employed individuals, pension plan, and the list goes on and on. Here's the trick. I always say if it has a weird name, it's a tax later vehicle. So that's what your tax later account is. Then we have what's called the tax advantage category. Now the tax advantage category, there's only few plans that fall in this category, and the most known one is probably the Roth IRA. And the way the Roth IRA works compared to your traditional IRA, the money that's going into a Roth IRA is post-tax dollars versus your IRA is pre-tax dollars. So you're putting post-tax dollars into a Roth IRA, it grows tax deferred. It also has a 59.5 age clause, but when you start pulling money out at the end, you don't pay taxes because you already paid taxes in the beginning. So basically what you need to understand, and to keep it simple, this is how I explain it to my clients. If this is your traditional IRA and if this is your Roth IRA, so basically the money that you're putting into the traditional IRA, you get a tax break as you're putting money in. It grows tax deferred, but when you start pulling money out, after age 59.5, 100% of this account is taxable. That's why it's very important to understand how these plans work and use them for the benefits, and you need to understand how to strategically take money out when you're investing in pre-tax dollar vehicles that give you tax deferral. The Roth IRA, basically the way it works, you pay taxes as you're putting the money in, but this is the portion where you get a break. So you don't pay tax, you pay taxes in the beginning, but on the gains, this portion, you don't pay taxes. That's the difference between a tax later category versus a tax advantage category. Now, there's other vehicles that fall in this category. Believe it or not, life insurance is a vehicle that falls in this category. Not any kind of life insurance, only the ones that have cash value. And I will go into that more in details, what to look out for, and if that's a good, suitable plan for you. Municipal bonds are plans that fall in this category, and a college plan, the 529 plans fall also in this category. So basically the question is how you want to pay taxes. Do you want to pay taxes now, or do you want to pay taxes later? These are stuff that you all want to look into when you're looking for long-term investments. The second component to any financial vehicle is how your money is growing. So to keep it very simple, there's three ways how you can earn money. Either, see, my clients that are more conservative, they go to a fixed account that's mainly offered by the banks, right? So if you go to a fixed account, that's, and the majority of people go there, why? Because it's safe, and they don't want to have any upside downs of the market. They want to be conservative, but then the problem is,
it's low rate of return, and that's where inflation can be your enemy. So that a lot of my clients that understand inflation and how it can actually, you're losing purchasing power over time. That's why a lot of people go to, a stockbroker or money manager or invest themselves in variable interest earning vehicles. And that's the good news with that is that you have the potential of high rate of return, but you also have to understand there's risk involved. So that's what a lot of people are confused and they don't know what to do, and there's always the back and forth game. So there's a third option. There's a third option, and I specialize in this. And this option, you only find it with insurance companies, and basically it's this concept is called the fixed index concept. It's been around since 1995, but many people don't know about this concept. Why? Insurance companies are just boring companies, and they don't do any advertisement, and they relying on people like me to explain this to their clients. So this fixed index concept is basically, it's an indirect participation with the market. So you're not directly in the market, you're indirectly shadowing per se the market. So the good news is, because it's a fixed product, so it's safe, and it gives you the safety net the fixed product will give you, but it gives you the opportunity to participate with an index, and if the market does well, you have potential of high rate of returns. So you're kind of getting the best of both worlds, but you need to understand everything has the pros and cons, right? So let me explain to you how this works. If this is, let's say, for example, an index, and most people know of the S&P 500 is one of the indices that's is known to outperform 80% of mutual funds. So if I have let's say $100,000 in a fixed index growing vehicle, that money will not be directly in the S&P 500. It will be sitting in a fixed account, but annual point to point, at the anniversary of your policy, they take a snapshot of that index performance. So let's say today is what? Let's say we are, and I'm just throwing a date out, so let's say it's April 15 today, and next year, what they do, but at the anniversary of your plan, from April 15, they take a snapshot of how that index performed. And if it was a gain, let's say for example a 10% gain, at the anniversary of your policy, then you get credit of that 10%. So now you have 110,000. So if you have to, it's a crediting method, right? So it's not a direct investment, it's a crediting method, and you only grow your money when that index is growing. But the good part of this is that if you have a negative performance, let's say the S&P 500 does a next year, the anniversary of the following year, does a negative 10%, what's happening with your money, you have 100% principal protection, and you're not losing a dime. And it's more having a graph like this, not this up and down. So, but what is the drawback, right? What is the problem here? Because it's too good to be true. A lot of my clients say, this is too good to be true. How is that possible, where they give you all the gains and you don't lose anything? Now, there's no such a thing as free lunch. Simple as that. How their insurance companies are able to do that, what they do, they give you a floor and they give you a cap. So most companies on S&P 500, they give you 0% floor. So that means that's your bottom line. You will never go negative. That's your principal protection. That's the guarantee you get. But if the market does more than a certain percentage, depending on which company you go with,
the caps differ. So that's why you have to make sure you know your floors and your caps. So let's say, for example, and I'm just throwing some numbers out, if my cap is 10%, and if the market does a 20% gain, guess what? I don't get the full 20%. I only get my interest credited up to my cap, and anything above that, that's how the insurance companies make money, and that's how they're also able to, one of the ways that they are able to, ensure you that when there is a negative performance, that you don't participate on those negative years. So the worst thing that can happen to you with this strategy, that 1 year you don't earn anything. And guess what? We call this, when you earn zero, your zero is the new hero. But that means when you're earning 0% on your plan, that means everybody else is losing money. So that's how this concept works. I like this concept a lot, especially for long-term investments and plans that you don't want to take a lot of risks. I am a huge believer of diversification, and you need to have money in different financial vehicles and let it grow, especially when you're young and you want to accumulate. If you have a good money manager and they do a good job, it's good to be in the stock market and have somebody help you with that. Fixed is good for, if you have, let's say you want to save emergency funds, one thing that it's good for with the bank is it gives you liquidity and it gives you access to money, and it's mainly used for short-term goals. But anything long-term, this is what I have been specialized in. I've been doing this for over 14 years, and I've seen my clients, going through different the economy changes, and I've seen the plans, and they're actually amazing plans. So all what you need to do is educate yourself, learn how every plan works, and make the right decision for yourself. Go. Thank you for watching my video. I hope you liked it. If you liked it, subscribe, like, and don't forget to hit that button, just smash it and tell all your friends, because I'm counting on you and I need your support. Until then, auf Wiedersehen. خب عزیزان، خسته نباشید. امیدوارم که از این ویدیویی که براتون پخش کردیم خوشتون اومده باشه، اطلاعات خوبی به دست آورده باشید. همونطور که متوجه شدید، باز هم من براتون توضیح میدم. در این ویدیو سعی داشت به شما بگه که قبل از اینکه بخواید پولتون رو در جای سرمایه گذاری بکنید یا برنامه‌ای برای اون بچینید، باید به 2 موضوع توجه بکنید. اول اینکه باید ببینید که پولتون داره چجوری رشد میکنه، پولتون کجا داره رشد میکنه و آیا جایی که پول شما داره رشد میکنه و با درصدی که داره رشد میکنه پولتون در جای سیفی قرار داره یا نه، جریان رشد پولتون چطوریه، و دیگر اینکه باید به قانون تکس اون توجه بکنید. صرف نظر از اینکه ما کجا در امریکا پولمون رو سرمایه گذاری میکنیم، تابع 3 جایگاه برای پرداخت تکسه. بهش میگن tax now, tax later, tax defer. یعنی یا ما الان تکسش رو پرداخت میکنیم یا بعداً تکسش رو میدیم، یا اینکه سراغ یه بنفیت هایی میریم که برای تکس برای اونها لحاظ شده، یک ادوانتیجایی داره، یه منافعی برای ما داره. تکس ناو مثل پولیه که شما در حسابای سیوینگ بانکتون میذارید، در CDs اکانت ها میذارید و اگر پولتون رشدی کرده باشه باید پایان همون سال، پایان همون دوره مالی پولش رو یعنی سودش رو برای تکس پرداخت بکنید، یعنی تکس اون سود رو پرداخت بکنید. و اگر مثلا پول شما در استاک مارکت، در بازار بورسه، اگر رشدی داره و پولتون رشد میکنه، شما باید سال به سال سودش رو محاسبه بکنید و تکس اون سود رو پرداخت بکنید. بعضی از
اکانت ها یا بعضی از پلن ها هستن که سودشون دیرتر پرداخت میشه، مثل حسابای 401k که حسابای ریتایرمنتی هستن که کمپانی ها به شما آفر میدن. کسانی که در کمپانی مثل میسیس، در والمارت، CVS و خیلی جای دیگه کار میکنن با این پلن ها آشنایی دارن. بعضی از کمپانی های خصوصی هم به شما 401k پیشنهاد میکنن و به این ترتیبه که وقتی پول شما رشد میکنه شما باید حتما 59.5 سالتون شده باشه تا بتونید به این اکانت ها دسترسی داشته باشید و در غیر این صورت باید بابتش پنالتی یا جریمه پرداخت بکنید. پس age related هست، به سن شما بستگی داره و بعدن شما تکسش رو پرداخت میکنید. حسابای 401k یا حسابای 403b که برای کادر بیمارستانی هست یا حسابهای پنشن پلن که بیشتر جاهایی که با دولت کار میکنن، با گاورمنت کار میکنن مثل آرمی حسابهای پنشن پلن دارن، این پلن ها به این ترتیب هست که پول شما رشد میکنه. حالا قانون رشدش رو بذاریم کنار که چقدر خوبه یا خوب نیست، ولی تکس اون رو شما الان پرداخت نمی کنید. پولی که الان میذارید و رشد پولتون رو یک دفعه سر جمع همه رو با هم اون موقعی که پولتون رو میخواید بکشین بیرون باید پرداخت بکنید و باید انتظاری داشته باشید که رقم خیلی زیادی از پولتون برای تکس باید پرداخت بشه. حسابهای IRA Individual Retirement Account یا حسابهای ایندیویژوالی یا شخصی بازنشستگی که شما این حسابها رو باز میکنید برای این تکستون رو به آینده انتقال بدید. اما یه سری حساب ها هم هستن که از تکس معافن و شما میتونید پولتون رو در این حساب ها بذارید. خب این حساب ها مثل چیه؟ همونطور که براتون گفته شد مثل حسابهای لایف اینشورنس. حسابهای لایف اینشورنس این دوتا آیتمشون، این دوتا فاکتورشون خیلی خوب عمل میکنه. یکی این که تکسش رو شما در واقع ازش استفاده میکنید یا ادوانتیجی در تکس دارید که تکسی بابتش پرداخت نمیکنید بعدن که برای ریتایرمنتتون میخواید استفاده بکنید، بعدن که میخواید ازشون درآمد بگیرید. در واقع حسابای لایف اینشورنس همونطور که گفتیم دیگه مثل گذشته نیست که فقط خدای نکرده کسی بمیره کسی دیگه بخواد از بنفیتش استفاده بکنه. برای زمان حیات هم هست، میتونه به عنوان یه صندوق برای ذخیره پول برای شما استفاده بشه که در ضمن اون پولی که برای شما اونجا جمع میشه و شما میتونید به عنوان ریتایرمنت ازش استفاده بکنید، دیگه نیازی نیست بابتش تکس پرداخت بکنید. و دیگر این که از اون دوتا فاکتور هم تکس رو نداره، هم این که پول شما به گونه‌ای رشد میکنه که براش یه سقف در نظر گرفته شده و یک کف، و این کف به شکلی هست که پول شما اگر مارکت رو داره شادو میکنه یا فالو میکنه یا به نوعی دور از مارکت، خارج از مارکت داره اونو نظاره‌گره، اگر مارکت سقوط بکنه و پول شما که در اینجا هست فکر بکنید که پول شما اینجا داره ازش کم میشه، نه چنین چیزی نیست. پول شما اینجا سیف باقی میمونه و بعد که مارکت میره بالا از همین جا دوباره میره بالا و شما پولی رو از دست نمیدید. و در طولانی مدت که این حسابهای لانگ ترم یا طولانی مدت هستن، شما سود خواهید برد به این ترتیب که درسته که با درصد کمتری یا با ریت کمتری یا با ضریب کمتری پول شما رشد میکنه، اما چون اون قسمت شما پولی رو از دست ندادید در نهایت به نفع شما خواهد بود و به صورت پلکانی پله به پله پول شما بزرگتر میشه و رشد میکنه. پس حتما حساب بکنید پولتون رو کجا میذارید. اول اینکه قانون تکسش چیه؟ تکس ناو، تکس لیدر یا تکس ادوانتیج داره. اگه در بانک میذارید درسته که پولتون سیفه، ولی امسال باید تکسش رو بدید و ضمن اینکه
با چه رقمی داره پولتون رشد میکنه یا نرخ رشدش چیه یا ضریب رشدش چیه، خب مسلمه که در بانک پول شما رشدی نخواهد داشت یا رشد بسیار نامحسوسی خواهد داشت. در اون حساب هم که خب رشد میکنه باید ببینید که آیا رشدش در استاک مارکت، در بازار بورسه، میره بالا میاد پایین، میره بالا میاد پایین، و در یه دوره‌ای که میخواید شما پولتون رو برداشت بکنید آیا در همون موقع مارکت کرش نکرده و شما پول زیادی رو از دست ندادید؟ همه اینها رو باید بسنجید. پس 2 تا آیتم بهش توجه کنید. دوباره جمع‌بندی میکنم. یکی این که تکسش، پرداخت تکسش به چه شکله، و یکی دیگه این که قانون رشد پول شما به چه نحوه. این 2 تا رو حتما باید قبل از سرمایه گذاری در نظر بگیرید. باید جایی حسابتون رو سرمایه گذاری کنید که رشد بیشتری داشته باشه و تکس کمتری شامل حالش بشه. اگر در این زمینه باز هم اطلاعات خواستید بگیرید 818 918 82 76. مهناز دوستی هستم، در خدمت شما خواهم بود. اما اجازه بدید که یه موزیک ویدیویی به انتخاب آقای سهیل براتون پخش بکنیم، بعد دعوت کنیم در چند دقیقه پایانی که مطالبی رو هم در مورد ریال استیت بشنوید. شمایی که میخواید در آمریکا خونه بخرید، خصوصا شما عزیزانی که در کالیفرنیا هستید، که بتونید اطلاعات خوبی رو دریافت بکنید و اگر خواستید به کارشناس مربوطه زنگ بزنید و اطلاعات بیشتری بگیرید تا به شما کمک بکنن که در زمینه خرید خانه قدم‌هایی رو بردارید. خیلی ممنون که به این بخش گوش کردید. با بخش دیگر برنامه تا دقایق دیگر همراه شما خواهیم بود.